Bukhok Sanjana Debrama Cancer Bemar Manjagi Tongarak Laizak Binukok Tomana Kanawai Hano Hai Tongi Manjaglia Mandai Pulin Purni Diploma Thani Buri Bodolok Tini July Talni Jitham Shalmari Champonagar Hatiwa Rangthum Laika Te Omano Karibo Bini Bagai TWF ni Block President Kavita Debrama Kathang Tong Shak Chubana Bagai Kok Kachakha Tiprashad Lukurakna ko khabono bo 2 bosoror moi cancer bema brabo tabuk lorai khai tongo an bari sung ban suk lage sini buma bodolok bo kroksa busaje eba khanokje nga botai se bini boys to tak 17 plus bo porinani lekha porinani jora se bini an bagi sung abon bagi taibo kha war bai khe sung taibo kha thonlai bin bagi taib sa to lai ja tangmnar borok se sini next generation hayadiba e abon bagai sung taibo bo khanangai bini bagai sung tini iko sompongnogar hadiwo sung phailaijak bono sung bahake hamrui jamano subasoni bising tipuno e abo khain bagai sung nong khlaijak tini sung tini bahike 2 din bo kasogya kho miya sung saringni 2ta rongni simi nongkhoka nga 2ta rong simi nongkhoka 6ta ba 7ta jora ro sung ko doni sung khailakena ga tini Listen, 11টা সময় নিছি ওর সম্পূর্ণগর নখলাই কো খাংলাই কেন তা দিন বাগে Bodo ninge ngako sung hungka sini 16 mandai pulinpur ti dable polo kontini nge buku logo rejanga emo abu oboto sung tabu sini target tongo sung mon photo go tai khaksa habia ko hungka sini tai kaisa guru bo tabu Belbari Block, Subzonal Agri, KBK Office, Phairog bo khangai tongko ga sung khana tai salsarok mane khana mongbar budbar dararo sung subaina thangai bono tabu noru kuthakse lipa hasini lokorona tam ko katana ije sandanan baje o abono kasana musungani torof theke sini TWF buma bodolni torof theke tamni ga sungoma khakeno joto sara tirpura kololai sung tai kaisa bono kha khoroksa kubon bosoni serai wanjil bosa bono bo ha ganangai kha nanglai no sung subalai tongo tamo tipra tamo wansa khlaya sung tini bo haino sini kubon jatini bo tini sung sompongnogar area phai saimaga jotono kha tabuk sini borok busi bakya sung subana nangu jotono no hananyo tini sung jotoni thani no je bongni suktoi sing no rakha borok bukuk sonjonani bagai bongno bongni bagai surika asibat khagya bo hamai basa thung hanai ni khoro bosuk long oro photata sini timo tini tongo 6-7 jona 8 jona moto tongo tino ani mungke Kavita Debrama 16 mandai pulinpuni TWF ni block president tai rokha tongo ani logino 16 pulinpuni no block member jak sini bukuk rongini gayang tongo village committee ni member rok vice chairman rok hambai Step into a place full of new ideas and opportunities at Techno India University Tripura, where you learn, grow and build your future. A place that truly helps your dreams become a reality.